Wait. Wait. Bonjour, je vais vous présenter une vidéo réalisée par les élèves du lycée Charles Privat, section carrosserie. Nous avons un pare-choc, il y a deux sortes de cassures, une fissure et un enfoncement de l'arête, et nous allons donc procéder à plusieurs étapes pour les réparer. Tout d'abord, nous devons identifier la nature de notre élément, qui se trouve au dos de notre pare-choc. C'est un PP plus EPDM. Nous allons percer un trou à chaque extrémité de la cassure pour éviter qu'elle s'agrandisse. Ensuite, nous allons chanfreiner la cassure à l'intérieur et à l'extérieur. Maintenant, nous allons nettoyer la cassure à l'aide d'un dégraissant. Maintenant, nous allons vaporiser le primaire d'adhésion plastique à l'intérieur de cet élément pour favoriser l'accroche de la colle. Maintenant, nous allons mettre du calico qui sert de renfort à l'intérieur de la pièce. Maintenant, j'applique la colle bicomposant à l'intérieur de la cassure. Le temps de sèche est d'environ 20 minutes selon la température. Maintenant, nous allons appliquer du primaire d'adhésion pour plastique. L'évaporation est d'à peu près 10 minutes. Maintenant, on applique la colle et on étale avec des couteaux mastiqués. Maintenant, on attend à peu près 20 minutes. You be illin'. You be illin'.